Көбүөхтүүрү долгуннаах Бүлүү эбэ кытыытыгар бур-бур буруолуур буор балаҕаҥҥа оҕонньордоох эмээхсин 30 ордуга үс сыл олорбуттара үһү. Муораҕа киирэн оҕонньор муҥхатынан бултуура, эмээхсин таҥас хатан эрэйин боруостуура. Эбэҕэ киирэн биирдэ муҥхалаан холбуйбута, уу дьэбэрэтэ кэлэн биэрдэ, оҕонньор хомойбута. Онуоха туран оҕонньор иккиһин тардыбыта, маныаха эмиэ арай эбэ ото тахсыбыта. Үсүһүн муҥхатыгар биир балык тиийэн кэлбитэ. Көннөрү балык буолбатах, көмүс балык этэ. Көмүс балык күөрэйэн тахсаат, киһилии тыл эппитэ. Ыыт миигин кырдьаҕас, ыыт миигин эбэбэр, көрдөөбүппүн манньалыам, баҕарбыппын баар гыныам. Көмүс балыгым, ыҥыргынан күүлэйдээ, төлөбүр элэйбэппин, тэҥнээхтээ эбэҕэр. Саллар сааһын тухары саҥарар балык баара диэн санаатыгар да суоҕа, иэгэйэр иэччэхтээх икки атахтаах истибэтэх суола. Оҕонньор эмээхсинигэр кэлэн улуу дьиктини кэпсээбит. Дьэ эмээххин, хаһан да буолбатах түбэлтэ буолла. Бүгүн Бүлүү эбэбэр илиммин көрө тиийбитим, илиммэр кыһыл көмүс балык туппут. Балыгым ойон таххаат киһилии саҥаран барда. Эн миигин ыыт, тугу көрдөөбүккүн барытын манньалыам, тугу баҕарбыккын барытын биэриэм диэтэ. Дьэ мин ону тохкурдаан бараммын ээ диэн баран ыытан аастым. Уу, балайаргы! Далай акаары! Саатар, истирээннэй массыына көрдөөххүн! Харыытабыт биһиэнэ хайдан хаалбыччы! Тэҥнэһиэ дуо оҕонньор, тиэтэйэн-саарайан өрүһүгэр төттөрү барда. Күөх эбэҕэ оҕонньор көмүс балгы ыҥырда, үөтүгүн төрдүгэр өр-өтөр буолбата, болдьохтоох курдук балык устан тиийэн кэллэ. Тоҕо кыһанныҥ кырдьаҕас? Көмүс балыгым абыраах, били эмээхсин миигин төттөрү үүрдэ, баран истирээннэй массыыната ылан бэлэхтэр диэтэ, соргун сордоото, мөҕөнтөн атыны билбэт, абыраатахха эн эрэ абырыырыҥ буолуо. Сөп, дьиэҕэр бар. Таҥас сууйар массыына баар буолуоҕа. Оҕонньор эмээхсинигэр кэлэн одуулаан көрбүтэ, хайыы үйэҕэ арай истирээннэй массыына баар буолбут. Уруккутааҕар ордук эмээхсинэ уордайан оҕонньору мөхпүт. Далай ааргы! Далай акаары! Бу балыккыттан бу истирээннэй массыынан эрэ ыллыҥ да! Бар! Киирэн үгэн сүктэн тураҥҥын дьиэтэ көрдөс! Тэҥнэһиэ дуо оҕонньор, тиэтэйэн-саарайан өрүһүгэр төттөрү барда. Киирэн кэлбитэ мунду миинин курдук Бүлүү өрүс будулуйбута. Оҕонньор көмүс балыгын ыҥырда, үөтүгэн төрдүгэр өр-өтөр буолбата, болдьохтоох курдук балык бу устан тиийэн кэллэ. Онуоха оҕонньор балыкка эмээхсинэ эппит тылларын тиэртэ, саҥа дьиэни көрдөстө, ааттаста. Онуоха балык оҕонньору уоскутта, саҥа дьиэ баар буолуо диэтэ. Оҕонньор тиийэн одууласта даҕаны буор балаҕанын букатын булбата. Далайааргы, далай акаары, ол балыккыттан бу дьиэни эрэ көрдөстүҥ да? Бар, үҥэн-сүктэн тураҥҥын, эмээххинин баай урбаанньыт буолуо диэн ааттас, көрдөс! Оҕонньор төптөрү тиитэйэр. Киирэн кэлбитэ Бүлүү өрүһэ барылыы баалланар. Тоҕо кыһанныҥ кырдьаҕас? Көмүс балыгын быыһаа, быраа, Били эмээхсин өссө да топпото, аны баай урбаанньыт буолабын диир. Отой хосбун сардаан мөҕөртөн атыны билбэт буолла. Дьэ санаарҕаама кырдьаҕас, дьиэҕэр бар, баай урбаанньыт буолуоҕа. Оҕонньор эмээхсинигэр кэлэр. Ол кэлэн тугу көрбүтэй, үрдүк дьиэ баар буолбут, үрүҥ күүлэҕэ тахсан кини эмээхсинэ турар. Баай урбаанньыт эмээххиним дорообо, дууһакааныҥ уоскуйда да? Ону-маны халлыгырыы сылдьыма! Бар, сылгыларыҥ далын ыраастаа! Бу курдук нэдиэлэ буолан ааспыт. Эмээхсин ордук эбии кыырыктыйда. Түөһэйэ сылдьыма! Ол балыккыттан баран көрдөс, ааттас! Эмээххиним баай урбаанньыт буолан баҕарбат диэн! Кини дьону барытын дьаһайар көҥүл сарыыса буолан баҕарар диэн! Туох буоллуҥ хотунуҥ? Аһара тотон хаалаҥҥын дьон күлүүтүгэр киирээри гынныҥ диэн. Өссө туох диэн Туллаҕын! Бардым, бардым. Барбат буоллаххынан, бэйэм күүспүнэн да дьиэм! Киэр бар акаары! Бардым, бардым. Көбүөхтүүр долгуннаах Бүлүү эбэ баалланан, халлыргыы-куллургуу хараара дьалкыйа көрсөр. Тоҕо кыһанныҥ кырдьаҕас? Били эмээххин сытыарар олорор бокуой биэрбэт буолла. Аны билигин көҥүл сарыыса буолабын диэн хаһыытыырыттан атыны билбэт. Дьэ, хорук да буолар эбит. Санаарҕаама кырдьаҕас, дьиэҕэр бар. Маҕатын хоту сарыысса буолуоҕа. Оҕонньор эмээхсинигэр кэллэ. Ол кэлэн көрбүтэ доо, саарскай палааталар сандаарыйан тураллар. Сарыысса таһыгар сүрдээх харабыллар тураллар. Оҕонньор көрө түһээт уолуйда, соһуйда. Дорообо уордаах сарыысса, дууһакааныҥ дуоһуйбута буолуо. Кэһэй акаары, атын киһи сыарҕатыгар олорсубат буол, акаарыга үөрэх. Бу курдук нэдиэлэ буолан ааспыта. Иккис нэдиэлэҕэ эмээхсинэ ордук эбии кыырыктыйда. Оҕонньорун дьонунан ыҥыттаран ылан, эригэр эмиэ эмээхсин эппитэ. Үөһэйэ сылдьыма! Ол балыккыттан баран көрдөс! Көҥүл сарыысса күдэҕэ кыра! Көмүс балык миэхэ Сулууспа оҥорон миэхэ сорукка сылдьыахтаах. Улуу байҕалы дьаһайар сарыысса буоллар диэн эт баран. Утары тыл этиэҕин оҕонньор дьулайда. Тэҥнэһиэ дуо оҕонньор, тиэтэйэн-саарайан өрүскэ төттөрү киирдэ. Киирэн кэлбитэ силлиэ тыал обургу силлиэрэн боллуоран, уордайбыт долгуннар уһуутуу сыссаллар. Тоҕо кыһанныҥ кырдьаҕас? Били эмээххиним отой да буккулунна. Олорор сытыарар бокуой биэрбэт буолла. Мөҕөттөр атыны булбат. Билигин аны күөх бай. Айхал харыыссата буолуохпун баҕарабын дии. Ол аайы балыга ончу саҥарбата. Кутуруга эрэ кубарыс гынна, уу түгэҕин диэки устан түһэн барда. Оҕонньор муораны одуулаан туран көһүйүөр дылы көһүттэ даҕаны, көмүс балыга хомойуох туһугар хоруйун эппэтэ. Оҕонньор төннөн кэлэн одуулаан көрбүтэ, уруккутун курдук бур-бур буруолуур буор балаҕана баар буолбут. Эмиэ боруокка эмээхсинэ олорор. Эмээхсинин иннигэр хайыттан хаалбыт харыытата сытар.